Azul fell-awen, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Taseḍsit n wass-agi. Atay teḍra did-i yiwen wass akka-yi deg uɣerbaz. Yiwen wass, qqran lwacul akka deg livre, la lecture, umbeɛd dessinin, a sidi, lemmi i d-newweḍ, nniɣ-as kksem-d adlis-nnun n les maths, ssufɣem-d livre-nnun n les maths. Taswiɛt kan yiwen uqcic iɛeyyeḍ: "A yemma taɛebbuḍt-iw, a sidi, a yemma taɛebbuḍt-iw!" Dehceɣ, uzzleɣ ɣur-s. D acu i k-yuɣen, d acu? Fkiɣ-as iswa aman, ḥerkeɣ-t akkit akka wala akka, yegguma ad yessusem. Ugadeɣ ad izid lḥal fell-as, nniɣ-as: "Ihi, ṭṭef abrid-ik, ruḥ ɣer uxxam-nnun, ad k-yawi baba-k ɣer ṭṭbib." Ihi iruḥ. Almi d azekka yuɣal-d daɣen normal, nniɣ-as: "Ikkes", yenna-k: "Ikkes." Ihi qqran daɣen-nni deg livre, xedmen daɣen-nni leḥwayeǧ akk, les activités nniḍen n leqraya. Akken i s-nniɣ kan daɣen, kksen-d livre n les maths kan: "A yemma taɛebbuḍt-iw!" Faqeɣ-as imir a ziɣ-nni lehlak n les maths i yesɛa.